إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد. Insya Allah tơngai ta nă kai ti tlang tafsir surah Yusuf. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, ayat yang ke-22. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون. Allah Subhanahu wa Ta'ala kan tơngai tơl ku Nabi Yusuf alaihi salam. Tŏ plem sia nă, ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما. Pil ku Nabi Yusuf tal mô nă, makna phâo tam nă. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala pơgai حكما وعلما. Hŏ hikmat dan hŏ ilmu. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala pơgai nă kơ yua kơ wa, Allah Subhanahu wa Ta'ala, وكذلك نجزي المحسنين. Jadi nia Allah Subhanahu wa Ta'ala pelasan pơgai orang-orang kơ ngă siam. Jing hai ia pơngă siam hŏ si, berarti pơkong nă. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala pơgai ñu hŏ ilmu dan hŏ hikmah. Jadi ia Allah Subhanahu wa Ta'ala hŏ kan, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis yang sahih, tơjuh gang, tơjuh phŏng manusia dan tơjuh gang manusia kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala hŏ pơhlui gai kiamat. Gai kơ năm tim ta ôh hlui, melainkan hlui mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jing hă sa hă gang kơ ñu nă, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kan, شاب نشأ في طاعة الله. Sô gang đư̆ neh, kơ ñu pơkong ti tlang taat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makna ñu kan gang kơ tam, dan ñu thâo ti tlang taat Allah Subhanahu wa Ta'ala dan gang kơ ñu syabab, syab nă makna ñu mlam 40 thŭn. Jing gang lĕ 40 thŭn nă pơnă tơnă kai ia, pơnă tŏ nĕ deh tŏ nă iâu. Kata 40 thŭn ôh nă iâu nĕ deh tŏ mơ̆n. Makna tŏ hŏ pơkư jua tŏ mơ̆n, tŏ khăng tŏ mơ̆n. Nă hơtai mơ̆n kai nă iâu, nă hă nă hơtai mơ̆ng 40 thŭn. Jing ñu nia, Allah Subhanahu wa Ta'ala pơgai Nabi Yusuf alaihi salam hŏ ilmu dan hikmah, hikmah dan ilmu. Dan kan nă thŏ ti sang pơtao, sang kơ Al-Aziz. Al-Aziz nă thŏ pơtao. Ti ong nơ̆ng nă, ong kơ hŏ tiŭ nă, ti thâo biă ia, ia kơ ngă pơkong nă tiŭ nă sem pơnai. Tiŭ nă sem pơnai. Bơkăt nă, Nabi Yusuf nă, čơdê kơ ngă plai, mơ̆ng kon kơ plai slei kơ. Bơ Nabi Yusuf nă. Jing ñu nia Allah Subhanahu wa Ta'ala kan. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. Dan kơmai tiŭ Al-Aziz nă, tơm mơnuih kan lĕ. Ngăn kơt nă Zulaikha. Tơm ngăn nă ngăn mơ̆ng ahlul kitab nă lĕ kơ ia. Pơngăn Zulaikha nă ia pơngăn ôh gai. Ia pơngăn ôh gai. Zulaikha nă Islam nă ia pơngăn ôh. Ia kơ wa, ia lĕ ngăn hă ros mơ̆ng ia kơ wa gai tơpi. Kơt nă kăn gang siam ôh. Kăn gang siam ôh. Mă lĕ ia lĕ ngăn kơt pĕ nă, mă lĕ nă tuah, kơ tuah ngăn nă čô ti ngăn nă gang siam. Dan ket nô tŏ Nabi Yusuf ôh. Tui bersangka ket nô tŏ Nabi Yusuf. Tui ket nô tŏ Nabi Yusuf ôh. Nabi Yusuf nê nabi dan rasul, hŏ săm ôh tŏ kmai yơh nê. Hŏ săm ôh tŏ kmai yơh nê. Jing pơ nê pơmnuih kơ Malaysia pơthen dan pơlbih gơ̆ng gao Nabi Yusuf kung Allah hŏ khan ôh, Rasulullah hŏ khan ôh, kung ñă phai pơspai Malaysia mơ̆ng gơmơi mơ̆ng kăn qisas. Mơ̆ng qisas nê kăn lai, kăn kung cerita Malaysia gơ̆ng gao, gơ̆ng gao, pơlbih, čen hŭ čen đo mơ̆n. Anai nê. Jing pơ gơ̆ng mơ̆ng hadith, Quran, Sunnah. Dah ôh khan Nabi Yusuf tŏ khan. Dan ulama lĕ ia khan lĕ, ia ôh, săm ôh. Găng kung martabat yua Nabi Yusuf. Nê tŏ kmai yua Zulaikha. Kmai yua kơ tui ti Al-Aziz nê. Dan kơt nê, وراودته التي هو في بيتها عن نفسه. Nabi Yusuf nê sem kai. Pă sem kai pla mă kơt nê. وراودته التي. Mana kơt nê, khan ñă prai, khan prai Nabi Yusuf, đei tŏ khan. Bơ kơt kơ pơbang tơm pih, وغلقت الأبواب. Kơdah pơbang tơm pih, bel kung, nê, bel kung sang kơt, sang ôh nê, bel sang kơt nê ñă phung. Jing bel gai gai, bel lai yơh kung, nê ñă phung kơt nê, kơt thâo yơh mông nê nê, mông nê sang kơt thâo mai ôh. Jing kơt kơdah pơbang tơm pih, khan kơ Malaysia thâo ôh. Dan kơt lĕ, وقالت, ƀôh Nabi Yusuf tŏ nê, Nabi Yusuf nê čơdê. Lăn nê čơdê, jing lăng yơh, ñă phung mai khan. Dan kơt lĕ, وقالت هيت لك. هيت لك, makna ñu, hai mai ñu. Dan هيئت لك, ti tlam qiraah kai kai nê pai. هيئت لك, makna ñu, kâo pơsiam ƀu kâo. Kâo lu pơ nê, čô khân ao siam. Pơsiam ƀu kâo pơhơ yơh nê. Pơ iâu Nabi Yusuf mai, ploh Nabi Yusuf ƀôh, inăm ploh kơ lĕ kơ. قال معاذ الله. أعوذ بالله, kâo kuă hŏng Allah, kâo kuă hŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala, kâo kuă hŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kâo hŏng pô čĕp. Thâo Allah, yua kơ tŭ sa nê. Hŏ pơlpai mơ̆ng tŭ sa ôh lĕ khan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jing pơ nê kơ lĕ, معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي. Jing yua lĕ hai yơh pơ snăn kơ ƀôh ñă tŭ sa nê, awal ñu pih pơ ñu kâo hŏng pô, dan pơ ñu thâo pô. Yang kedua, إنه ربي أحسن مثواي. Spek spek yơh pô kâo nê, hŏ čơgoi čơgoi ti ngŏ kâo. Dan ñă siam lŏ tơpă kâo. Pơsiam lŏ tơpă kâo mana kơ ƀôh, yua lĕ pô tơgai nê, hŏ pơsiam tơpă tơgai nê. Jing tŏ yua pơ tơgai săm ñu nê, yua pơ tơgai tŏ ăt. Hai yơh pơ ñă siam tơpă tơgai nê, tơgai păng gang. Hŏ yua ôh, hŏ săm ôh. Gang lai yơh pơ ñă siam tơpă tơgai pơ tơgai nê, ñă kiah tơpă gang ôh. Atau gang lai, ñă siam tơpă tơgai pơ tơgai tui gang ôh, tơgai păng gang ôh. Ñă tui pnai gang ôh, pơ yua lĕ gang tŏng tơgai, pơgai tơgai, gong tơgai mŭsit. Jing Allah Subhanahu wa Ta'ala pơgai tơgai tŏng pih, pơgai tơgai iă ƀôh, pơgai tơgai hŏ ñơ, pơgai tơgai hŏ Islam. Jing pơ wă, tơgai hŏ tui dan taat Allah. Jing kơ nê thâo nê. إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمين. إنه لا يفلح الظالمون. Spek spek yơh orang lai yơh kung zalim, kung ñă tŭ sa, kung ñă pap kung ñu ang, dan ñă pap găng kai găng kung zalim, kung ñă tŭ sa, kung tui hukum pô ôh nê. Maka hŏ snơ̆ ôh, ta hŏ kan ôh, ta hŏ siam ôh soh, akhir hŏ nê hŏ siam ôh. Jing yua lĕ tơdah khan ñă tŭ sa nê, yua lĕ pơ tơgai snơ̆ng lĕ. Snơ̆ng lĕ Allah Subhanahu wa Ta'ala phat phat phung. Dan lĕ kâo Allah Subhanahu wa Ta'ala phat mơ̆ng tŭ sa, yang kedua pơ tơgai thâo, hơtŭm tŭm nê mă kung Allah Subhanahu čơgoi čơgoi ti gŏ tơgai. Yua lĕ Allah Subhanahu pơgai tơgai, hŏ ñă siam tơpă tơgai, pơgai tơgai hŏ săp čơdih, yua kơ tơgai hŏ tui jơlan Allah ôh. Dan hơtai nê kơ snơ̆ng yơh, snơ̆ng wă. Gŭ kung tơgai ñă nê hŏ kan tơpă tơgai, hŏ kan ôh. Akhir gŭ nê hŏ kiah. Phat phat kiah. Jing nê إنه لا يفلح الظالمون. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala hŏ lăi wă jing tĭt lŏ nê tơgai nê tal pih nê nê. Ti lăm ayat nê. ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه. كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين. ولقد همت به. Spek spek yơh kơt nê khan Nabi Yusuf. Kơt nê khan Nabi Yusuf. Makna ñu, tiuk ti Al-Aziz nang khen Nabi Yusuf. Wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbih. Wa hamma biha, dan Nabi Yusuf nang yah lai pô ti khet, hô pgai pô ô burhan nang khet nau khen gai. Makna ñu, khet nau khen gai yah lai, dan bi khet hô khen ô. Yua Allah Subhanahu pgai hidayat. Allah pgai pô burhan. Jing khet than khen ô. Titi khet nau Malaysia gai. Khet nau Malaysia gai, ulama, nang ulama lai, khet nau Malaysia gai. Dan khet nau yah lai pô hô tong ô nang, wa hamma biha, khet nau. Hô khen gai titi Allah Subhanahu pgai hô khen ô. I pơwă, pgai pơwă. Laula an ra'a burhana rabbi. Yah lai khet nau hô pô burhan, burhan nang makna khet wă. Burhan nang hasab ka kung gai lai iu hujjah, hujjah kung gai pô ka kung gai. Yu ñă phải pơčpai wă nang. Yua kơ gai ia gai ni čô, atau gai ni čô ô, hai hô burhan ô. Makna hai hô gai gai khan ô, ô. Saksi atau lui saksi dăp da bu kung yah lai apa ni nang. Plak phen thơ nang, yah hô bơ̆ yah nang. Nang iu burhan. Ko evidence nang. Evidence. Evidence nang, nang. Burhan Rabbi. Jing khet pô khet wă, păn evidence ni nang khet wă. Burhan ni khet wă tui pơsa, tui ulama, ulama yah lai. Phen ni ni khet nau pô Nabi Yusuf, Nabi Yakub, wă tui khet. Tai khet wă. Tui tui lai, Jibrail tuan mai tai khet wă. Tui bi pơni hơtŭm tŭm pŭk nuai ni ni, Malaysia lai nang. Tui ta hô ô, dalil kung sahih, hadith kung mai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jing nang ulama lai burhan Rabbi, makna Allah Subhanahu wa Ta'ala pgai khet pô. Hơtŭm hơtŭm nikmat kung pô, čgoi čgoi khet pgai ngŏ khet nang, bơ khet tai wă lai ô, pơni nang yau nang ô, siam ô. Khet nang Nabi dan Rasul hô sam ô. Hô sam ô. Dan Allah pgai čgoi čgoi ti ngŏ khet pô pô nikmat, pgai hô ilmu, pgai hô hikmat, dan pgai hô thâo ta'wil, lpai khai. Jing khet thâo tơgai wă, khet hô ô čeh, dan khen ô soh. Jing makna ñu khet hô khen ô. Khen makna ñu khet khen ploi ô, khet khen ô soh. Yua khet nang thâo hô ilmu. Yang hô ilmu nang, thâo hô Allah Subhanahu wa Ta'ala. Khet nang yang hô ilmu, pô pgai hô ilmu. Jing hô ilmu nang thâo tơgai wă. Dan pơni yau ô, sam ô, yau ñă ô. Titi khet nang Malaysia nang, yah lai hô pơnang ô nang. Hô ilmu ô, yau kơ Malaysia kai nang gai. Hô burhan nang ô, yau kơ Malaysia kai nang gai. Jing ñu nang yau Allah Subhanahu wa Ta'ala hô firman, "Innama yakhshallaha min ibadihi al-ulama." Spiak spiak yah lăn ti ñu kung huĭ thâo huĭ pô nang, kon ulama. Makna kon kung hô ilmu. Hô ilmu mĭn thâo huĭ Allah. Hô ilmu ô thâo huĭ Allah Subhanahu wa Ta'ala ô. Hô ilmu ô pơtah hô ô mơ̆ng tusa tusa. Jing ilmu nang tông pơgai. Pơtah mơ̆ng hơtŭm tŭm ka kung Allah Subhanahu wa Ta'ala pơmoh dan hô khan. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala khan hô firman, "Kadzalika linasrifa anhu as-su'a wal fahsha, innahu min ibadinal mukhlasin." Kadzalika linasrifa anhu as-su'. Jing ñu nang yơh. Čơlan nang nang tui nang yơh. Allah Subhanahu wa Ta'ala pơtah khet. Pơtah hai, pơtah Nabi Yusuf mơ̆ng pơgŭ kung kơiah. As-su' makna pơgŭ kung kơiah, pơgŭ kung ƀôh nang kơ ôh. Wal fahsha, fahsha nang pơgŭ kung yau kơ zina. Pơgŭ kung yau kơ pơka pơka kung kơiah khut ngăn. Pơka pơka yau kơ đeh, yau kơmai, anŭn kơmai atau kơkai kơkai mơnơ̆ng kơkai, nang pơnang yau fahsha. Pơnang nang pơgŭ kung Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pơtah khet mơ̆ng pơgŭ tŭm kung kơiah, tusa, dan pơgŭ hơtŭm tŭm kung kơiah, kung Malaysia ƀôh ploh ngăn, ngăn lai. Pơgŭ mlâo. Pơgŭ kung ñă pơ̆n mlâo. Jing ñu nang yơh, hai kơ lĕ Malaysia ƀôh mơyai kơ nang, hai kơ hai mlâo ô. Hai mlâo, pơgŭ kung ñă kơiah, dan pơgŭ kung ñă kung, ñă, pơgŭ kơiah, dan pơgŭ kung ñă pơ̆n mlâo kơ. Jing Allah Subhanahu pơtah Nabi Yusuf, mơ̆ng hơtŭm tŭm